رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang maha melimpahkan anugerah nikmat, kesehatan, keafiatan pada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang besar. Harapan kita selalu mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini membawa kita pada keridhaan Allah Ta'ala, membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum taqlilu a'malihim fi uyunihim. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka menganggap sedikit amal ibadah mereka dalam pandangan mata mereka. Mereka itu selalu menganggap amal ibadah yang mereka gawi sedikit benar dalam pandangan mereka. Meskipun hakikatnya amal ibadah babuhan sidin dahsyat luar biasa. Berkaitan dengan ini, Imam Asy'arani itu mengisahkan dalam Tanbihul Muqtarin. Wa kana al-Hasanul Basri rahimahullah ta'ala yaqul. Ujar sidin Imam Hasan al-Basri pernah berkata, laqad adraktu aqwaman. Sungguh, ujar Imam Hasan al-Basri, aku ni menemui generasi sekelompok ahli ibadah, kana ahaduhum asyahha ala dinihi wa umrihi min ahadikum ala dinarihi wa dirhamih. Yang mana generasi tersebut, ujar sidin, lebih pemalar terhadap agama dan umur mereka dibandingkan kalian ketika pemalar dari dinar dan dirham kalian. Jadi jar Imam Hasan al-Basri, aku tuh menemui generasi ahli-ahli ibadah sebelumku, yang mana babuhan sidin tuh pamalar dalam urusan memberi waktu dan kesempatan pada orang lain. Kenapa? Kada hendak bebuang waktu padahal nang kadada kaitan lawan ibadah. Dan lebih pemalar dibandingkan pamalarnya salah seorang dari kalian terhadap dinar dan dirhamnya. Kita nih pemalar urusan duit, kada mudah bebebari lawan orang. Lebih pemalar mereka lagi para salaf urusan waktu dan kesempatan. Kada hendak tak lewat sedikit pun waktu, tak berbuang sia-sia, kemudian kosong dari ibadah. Nah, jadi tiap detik, tiap menitnya tuh ibadah, amal kebaikan, taat, amal soleh. Kada ada kesempatan untuk beraramian, berduduk-dudukan, nongkrong-nongkrongan, kada ada.
Meskipun ketat dan disiplin terhadap waktu, tetap mereka memandang amal mereka tuh sedikit. Nah, kayak itu gambarannya. 24 jam itu full amal soleh, ibadah. Guring pun, istirahat pun jadi ibadah mereka. Guring pakai adab, pakai sunnah. Niat untuk taqawilil ibadah. Jadi 24 jam itu kadadak dipopoya urusan yang kadadak kaitan lawan ibadah. Meskipun disiplin kayak itu, tetap memandang amal ibadah mereka tuh sedikit masih. Mungkin kita bang, 24 jam itu kita nang bujur-bujur beribadah tuh berapa jam dari 24 jam tuh? 5 waktu, masing-masing sembahyang 5 menit, 25 menit aja. Sisa 23 jam, 35 menit. Oke, dalam seminggu 2 kali hadir majelis taklim. Majelis taklim paling 2 jam, paling lawas. Sisanya bang. Nah itu terkadang kita merasa banyak dah bisi amal. Wah aku nih mun kada masuk surga terlalu. Istiqomah hadir majelis. Sedikit amal kita berperasaan banyak. Ada buhan sidin banyak amal, ketat benar waktu, tapi perasaan sedikit. Nah itu jauh benar kita nih. La ilaha illallah. Ujar Imam Mujahid lagi nih. Laqad adrakna aqwaman kanu idza balagha ahaduhum arba'ina sanatan tawa firasyan naumi hatta yamuta radhiyallahu anhum. Ujar Imam Mujahid, aku menjumpai sekelompok ahli ibadah, sekelompok orang yang apabila mereka sampai umur 40 tahun, tawa firasyan naum, tilam gasan guring tuh dilipat mereka. Hatta yamut, sampai meninggal kada terpakai lagi. Umur 40 tilam tuh dilipat langsung, timbai ke gudang. Lalu kayak apa? Ibadah sampai meninggal. Mulai dari umur 40. Kalaupun ngantuk benar, guringnya pun dalam keadaan tersandar, terduduk, kada berabah ditilam. Dan itu tetap memandang sedikit masih amal kami. Kayak apa kita? Sasar batuha, sasar hendak ranjang nang tak bagus kita leh. Sasar batuha, sasar mencari nang alga, spring bed, nang kanyul-kanyul. Soalnya pinggang sakitan mun pinakaras guring. Kayak apa kita nih? Rasa iya sudah. Sekali membaca nang kayak ini, hanya tahu rasa, hanya tahu diri kita. Nah, apa aku nih? Waratik wara. La ilaha illallah. Waqad kana Uwais Al-Qarani rahimahullah ta'ala idza ghalabahu an-naumu intabaha faza'an mar'uban. Uwais Al-Qarani rahimahullah, sidin itu apabila taguring kada sengaja, uyuh benar tuntung ibadah, taguring kada sengaja nih. Intabaha faza'an mar'uban, bangun takajut-kajut sambil takipik-kipik ketika bangun, takutan. Lalu sidin berucap, Allahumma inni a'udzubika min ainin nawamah. Ya Allah, ulun berlindung pada pian dari mata nang katujuh guring, wa nafsin lawamah, dan hawa nafsu nang katujuh menyuruh nang kada-kada. Wa batnin la tashba', dan ulun berlindung pada pian dari parut nang kada mau kanyang sama sekali. Taguring nih, batuntung ibadah kada sengaja kauyuhan. Tebangun tuh mode nang orang nang disasahan tuh. Nah, teguring aku tadi, terbuang pulang waktu gitu nah. Sia-sia pulang kada diisi ibadah. Kayak itu. Mun kita terbangun nang kayak itu, bukan karena terbuang waktu kita. Karena lambat masuk gawian, kena tertinggal jemputan, lalu wah aduh terlambat. Ada sidin terbangun tadi langsung mendadak panik, bukan gara-gara dunia paniknya. Terbuang waktu berjam-jam atau bermenit-menit teguring tadi.
Langsung berdoa, ya Allah, ulun berlindung kepada pian dari mata nang katujuh guring. Han. Kayak apa kita nih? La ilaha illallah. Selanjutnya wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum kathratu khawfihim min dukhulil afati fi ilmihim wa amalihim. Termasuk akhlaknya salafun saleh, mereka bersangatan takut terhadap dimasukinya ilmu dan amal mereka oleh hal-hal nang kada baik atau niat-niat nang kada bagus. Mereka tuh bersangatan takutan benar terhadap dimasukinya ilmu dan amal itu oleh niat-niat nang kada baik. Nah itu. Al-afat nih niat-niat nang kada bagus, tujuan-tujuan nang kada pas. Ilmu takutan kalau pina ilmuku ini justru malah menjauhkanku dari Allah Ta'ala karena tasa salah niat. Bahimat menuntut ilmu supaya alim. Tujuannya apa? Sakira nyaman menjujur binian, kada banyak jujurannya dimintai orang. Karena seorang terpandang sebagai orang alim. Han, niat kada baik. Tulak ke majelis ta'lim berpakaian serba putih. Niatnya apa? Karena di lokasi majelis itu ada calon mintuha nang jua hadir. Saya kira dipandang layak jadi menantu sidin. Han, gim. Nah itu tuh afat ngarannya. Niat-niat nang merusak ilmu dan amal. Mereka salaf tuh takutan benar. Kalau pina dimasuki niat-niat nang kada pas, kada sip tadi dalam ilmu dan amal mereka. Bahkan Imam Sya'rani mengisahkan, disebut di sini waltafata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yauman fara'an nasa yamshuna khalfah. Suatu hari sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud sidin menoleh ke belakang, melihat ke belakang. Sekali melihat ke belakang, ada beberapa orang berjalan maumpati sidin. Jadi seakan memposisikan murid sidin, menggiring sidin berjalan tuh nah. Pahamlah pian? Abdullah bin Mas'ud sebagai guru anggaplah di muka, di belakang ini maumpati berjalan, seakan memposisikan sebagai murid. Nang kayak anak buah berjalan di belakang gitu nah. Dilihat oleh Abdullah bin Mas'ud. Lalu sidin berucap, wallahi demi Allah, lau ra'aitum ma asna'u idza aghlaqtu babi minal ghaflati anillahi ta'ala washtighali bil iyal ma tabi'ani minkum ahad. Demi Allah jar sidin, bebuhan ikam nang maumpati aku di belakang ini, seandainya melihat apa nang aku gawi ketika aku tutup pintu rumahku dalam rumah. Apa nang aku gawi dalam rumah dari hal-hal nang sifatnya kelalaian terhadap Allah Ta'ala dan dari hal yang berkaitan kesibukanku terhadap istri dan anak, maka di antara kalian ini kadada lagi pacang nang mau umpati aku. Kalau tahu bagaimana aslinya aku. Han, kayak itu sih Din. Jadi bukan malah berbangga, wah banyak murid mumpati di belakang, gagah aku berjalan nih, kayak Yakuza. Oh. Paham lah pian yang gangster-gangster tuh. Nang ketua gengnya berjalan di tengah, wah dengan angkuh berjalan. Anak buah di belakang menggiring banyak. Para salaf tuh kada hakun, diumpati di belakang tuh kada hakun, ditagur, disariki sebagian. Bahkan diucapi kata-kata nang padas.
termasuk Abdullah bin Mas'ud. Jasidin buhan nikam nih pina musti berjalan belakang ko nih. Jaka tahu nang aku gawi dalam rumah. Ketika aku tutup lawang, buhan nikam kada tahu, nang ku gawi dalam rumah. Baliha-liha, guring beraba, behunjur, tertawa dan semacamnya. Kemudian jaka ikam tahu apa nang ku gawi terhadap istri dan anak, tertawaan, beramian, begayaan. Kada pacang buhan nikam mau umpati lagi di belakang. Artinya aku ini kada layak diumpati kayak itu. Dan Sidin mengkhawatirkan kalau pina muncul keangkuhan. Orang nih kebiasaan banyak berisi anak buah. Kada lepas dari angkuh tuh. Kada lepas. Muncul perasaan bangga, ujub. Muncul perasaan rasa harat, piragah. Gana gulu baju gitu. Ketika berjalan ke sana kemari, ada yang mengumpati anak buah misal. Kada lepas akan muncul kesombongan. Nah itu yang ditakutkan. Itu afat tadi. Dimasuki ilmu dan amal oleh hal-hal yang kada baik. Termasuk bangga dengan diumpati orang. La ilaha illallah. Wa kana Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Sayyidina Salman Al-Farisi itu disebut idza ra'an nasa yamshuna khalfah. Apabila melihat ada orang maumpati sidin berjalan. Nah kayak tadi juga modelnya. Orang maumpati sidin berjalan di belakang. Yaqulu sidin berucap, "Hada khairul lakum wa syarrun li." Maumpati aku di belakang tuh gesan buhan kalian sendiri bagus saja. Tapi gesan aku nang diumpati orang di belakang, ini buruk gesanku, kada baik gesan diriku. Fa in syi'tum farji'u anni. Kalau buhan nikam hendak, bulikan aja. Berjauhan, jangan diumpati aku di belakang. Bagus gesan buhan nikam, tapi bagiku surang tuh kada bagus Sidin, merusak hatiku kena. Merusak hatiku diumpati orang banyak di belakang, kena koyo, angkuh dan semacamnya. Han. Ini bentuk gambaran takutan ilmu dan amal itu maulah jadi angkuh, harat, merasa piragah. Kada ada istilah para sahabat tuh, tukarakan. Anu bang, tukarakan aku hadangi kena di rumah. Anakku garing tukarakan obat bang. Wah, sing suruh tuh kada mau. Kada mau nang gaya bos lawan anak buah tuh kada mau. Diumpati berjalan diusir. Biar aku sorangan dia berjalan. Han gitu. La ilaha illallah. Bahkan lagi Imam Hasan Basri berucap, Kanal Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala yaqul, Laqad adrakna aqwaman kanatil kalimatu minal hikmati tabdu li ahadihim fayaktumuha khawfa syuhrah. Ujar Imam Hasan Al-Basri, aku menjumpai sekelompok ulama, orang-orang alim, yang mereka itu sebenarnya berisi nasihat-nasihat bijak. Kalimat-kalimat hikmah tuh ada di kepala mereka. Tapi mereka kada mau menyampaikan. Mereka sembunyikan. Kenapa? Khaufa syuhrah. Takutan kena jadi terkenal. Kalau terkenal, lalu timbul ujub, rasa bangga. Daripada terkenal, lebih baik simpan aja ilmu tadi. Bemandam bakantuk muntung. Han ada nang kayak itu bahari itu salaf. Saking takutannya ilmu dan amal itu merusak hati, baik berdiam aku. Han nampi handa kita bermajlis. Beri takutan baca nang kayak ini. Khaufa syuhrah. Kenapa kada mau menyampaikan? Jadi Imam Hasan Basri takutan kalau terkenal. Kalau sudah terkenal, banyak murid, banyak orang kenal, kena muncul rasa bang, aku harat wah, bebuahnya ini ratik wara. Aku paharatnya di tabalong. Gimam. Walau annahu kana nataqa biha la nafa'athu wa nafa'at ashabah. Seandainya Hasan Basri inya ucapkan ilmu tadi, itu sebenarnya akan bermanfaat bagi dirinya dan akan bermanfaat bagi orang sekitar. Seandainya ilmu tuh kada disimpan bermanfaat orang sekitar. Tapi saking takutannya kalau pina jadi terkenal, berdiam, kada mau menyampaikan. Han gaya bagi kita. Kita ini kadang kagatalan muntung dapat ilmu hadis sebuting nang kada suah didengar pina ganjil.
Kemana aku kisahkan yuk. Cari kekawanan nih. Wah, bahan obrolan nih. Jadi merasa aku nih berilmu, paham satu hadits ini. Ilat kita tuh kada tahan hendak mengisahkan ilmu hanya didapat tadi. Model gatal mung kada dikisahkan. Salap kada itu. Amun dipikir-pikir pacang jadi terkenal disampaikan baik berdiam akunya. Padahal seandainya disampaikan bermanfaat. Tak sampaikan ilmu yang bagus. Orang bisa taubat, orang bisa insaf. Tapi kada mau sidin. Ada nang kayak itu. Kenapa tadi? Takutan dimasuki niat kada baik, rusaknya hati dalam ilmu dan amal. Jauhnya kita nih. Berlomba-lomba menyampaikan ilmu kita bah ini. Berlomba-lomba bata tampai pamer ilmu supaya terkenal aku nih banyak ilmunya, bagus bacaan kitabku dan semacamnya. La ilaha illallah. Ampian dalam majelis kita. Membaca ini game kada semangat kita. Artinya tahu diri kita nih napa aku nih ratik wara jauhnya dibanding buan salaf. La ilaha illallah. Karena Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yaqul, berkata Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Inna lillahi ta'ala ibadan askatathum khasyatullahi ta'ala wa innahum lafusaha." Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Inna lillahi ta'ala ibadan." Sesungguhnya Allah Ta'ala itu berisi hamba-hamba istimewa. Askatathum khasyatullahi ta'ala, yang mana mereka itu mandam, kada mau berceramah, kada mau berpandir, kada mau menyampaikan ilmu, diulah diam oleh rasa takut kepada Allah Ta'ala. Wa innahum lafusaha, padahal mereka sendiri fasih seandainya bisa berpandir. Padahal mereka sendiri fasih seandainya mau berpandir menyampaikan. Tapi mereka tadiam kada mau menyampaikan, ditutup, dibungkam muntung gara-gara rasa takut pada Allah Ta'ala. Ada hamba-hamba Allah nang itu. Dari sekian banyak ulama di mimbar-mimbar, di pesantren-pesantren, ada nang ulama nang mastur kada ketahuan tuh banyak. Nang bahuma, nang berjualan pentoh, padahal hafal alfiyah, hafal Quran, banyak pian. Tahu ulun nang kayak itu. Kenapa mereka kada anak berdakwah, kada anak membuka majlis? Askatathum al-khasyah. Mereka dibungkam oleh rasa takut pada Allah Ta'ala. Takutan kalau aku bakal luar, timbul ujub, timbul gana gulu baju, timbul kada tahan godaan pejabat, dibawai pejabat kampanye, dijanjikan duit banyak, kada tahan tak umpat-umpat kena mengkampanyekan pejabat tertentu. Daripada nang kaitu kajauhan, baik aku berdiam saja. Takutan pada Allah Ta'ala. Ada nang itu tuh ada. Alim bahuma, kada membuka pesantren, kada membuka majelis. Alim berjualan pentol, alim berjualan martabak, ada kayak itu. Dan itu luar biasa orang-orang nang kayak itu tuh. Kenapa kada mau menyampaikan ilmu? Takutan pada Allah Ta'ala. Kalau pina salah-salah hati, afat tadi. Kalau pina hati, rasa kagum, rasa ujub, rasa harap, dan semacamnya. Na'udzubillah min dzalik. Qal, walamma qadima Isa bin Yunus rahimahullah ta'ala ila Makkah. Ketika mana Isa bin Yunus rahimahullah ta'ala sampai ke kota Makkah. Isa bin Yunus ni alim ulama, syekh, masyayikh. Syekh Isa bin Yunus ketika sampai ke kota Makkah, fa'ahata bihin nasu fil masjidil haram. Masyarakat di Masjidil Haram pun mengelilingi Sidin. Hendak belajar mendengar ilmu dan tausiah Sidin. Karena terkenal Imam Isa bin Yunus. Umat Islam pun berkeliling memaraki Sidin di Masjidil Haram. Wasdahamu alaih, bahkan berdempet-dempetan orang tu datang mengunjungi Sidin hendak mendengar tausiah Sidin. Famara bihi al-Fudailu bin Iyad rahimahullah ta'ala. Lalu berjalan
Imam Fudail bin Iyad melihat keadaan tersebut. Jadi Isa bin Yunus tadi seorang yang alim, datang masyarakat berbondong-bondong memaraki, bersalaman dan semacamnya, mendengar ceramah Sidin tujuannya. Lewat Fudail bin Iyad melihat keadaan itu. Fadana minhu, lalu diparaki Isa bin Yunus tadi. Wa qala lahu, lalu Fudail bin Iyad berucap kepada Yunus, kepada Isa bin Yunus, wahai Isa bin Yunus, ya akhi, wahai saudaraku, undur ila qalbika. Ujar Fudail bin Iyad, wahai Isa bin Yunus, undur ila qalbika. Perhatikan hati kamu saat ini kayak Pak. Fala'allahu taghayyara min kathratil izdihami alaik. Lihati pang hati kamu kayak Pak, ujar Fudail bin Iyad. Bisa jadi hati kamu tuh berubah nih. Gara-gara banyaknya manusia berdatangan hendak menimba ilmu lawan ikam. Mendengar nasihat itu, lalu Isa bin Yunus, nadhara Isa ila nafsi sa'atan. Sidin merenung beberapa saat, menimbang-nimbang isi hati. Thumma qama fauran, lalu berdiri lakas. Wa taraka majlis, ditinggalkan majlis nang urang banyak dudukan tadi, ditinggalkan oleh Sidin min dzalikal yaum, dari semenjak hari tersebut. Ini ulama bahari, salaf bahari. Takutan dimasuki hati nang keruh, rasa bangga, rasa ujub. Jadi Isa bin Yunus tadi datang ke Mekah karena ulama terkenal, masyarakat pun datang beparak, berbondong-bondong, bekajal-kajal, hendak mendengari ilmunya. Lewat Fudail bin Iyad, dilihatnya, diparaki oleh Fudail bin Iyad. Setelah diparaki, dibisiki, hei Isa bin Yunus, coba ikam perhatikan hati ikam. Kayak apa hati ikam saat ini, berubah kada? Berubah kada melihat banyaknya manusia yang belajar lawan ikam? Lalu berdiam Isa bin Yunus, sekalinya berdiri bekajutan. Ditinggalkan jamaah nang banyak tadi, dan semenjak itu kada hendak lagi mengajar tengah orang banyak. Kenapa? Rupanya merasa dalam hati ada rasa bangga. Oh, banyak jamaahku. Wah, banyak umatku. Wah, banyak muridku. Harap aku nih di Makkah. Merasa kayak itu, tinggalkan Sidin. Kada mau lagi Sidin mengajar. Ampihan dah gitu majelis. Kayak itu salaf tuh kayak itu. Bukannya malah, wah jamaah majelisku paling banyak umatnya. Wah jamaah majelisku ribuan. Wah jamaah majelisku dari mana-mana datangan. Wah pokoknya sakalsel aku pembanyaknya, misal. Ada. Malah takutan banyak murid salaf bahari. Lalu berubah hati ini. Rasa angku, rasa koyo. Lalu memandang alim ulama lain. Muridnya sedikit. Ini tuh ada tapi bisa mengelola masyarakat. Disalahkan. La ilaha illallah. Waqad kana Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah ta'ala yaqul. Imam Sufyan Ats-Tsauri itu pernah berkata, ini istata'ta an takuna aliman la ya'rifukan nas faf'al. Ujar Imam Sufyan Ats-Tsauri, apabila ikam mampu menjadi orang alim, tapi kada dikenal oleh manusia, maka lakukan. Itu lebih baik gitu nah. Fa inna nasa law arafu ma fi nafsik la akalu lahmak. Karena manusia tuh kalau tahu apa yang ada dalam hati ikam, mereka akan memakan daging ikam. Artinya akan memandir kada baik ikam di belakang. Kalau kau jadi orang alim, bermanfaat bagi orang banyak, tapi kada terkenal, lebih baik kayak itu aja Sidin. Kawalah juga. Kada kawa juga. Kalau hendak menyampaikan ilmu, resikonya dikenal orang. Cuma di situ para orang alim berjibaku melawan nafsunya. Kayak apa hatiku nih ketika murid berbanyak? Kayak apa hatiku ketika orang banyak kenal? Ujub kada? Rasa piraga harat kada? Muncul kada rasa hebat aku nih? Amun muncul hal-hal kayak itu, baik tinggalkan, gak usah dilanjutkan.
Sebagaimana Umar bin Abdul Aziz, Sidin itu ketika berceramah, tiba-tiba lagi asyik ceramah, muncul perasaan di hati. Masyarakat mendengar ini, bagus rupanya ceramahku. Ketika muncul kayak itu, ampe Sidin langsung ceramah, tinggalkan Sidin. Oh bahaya aku nih Sidin. Atau ketika menulis sesuatu, ilmu agama dan yang lain. Ketika lagi menulis, muncul perasaan, pintar aku nih harat, tulisanku nih bagus tulisanku. Rabit Sidin langsung apa yang ditulis. Kenapa? Takutan dukhulul afat tadi. Takutan hati rusak dimasuki rasa ujub, rasa bangga, rasa koyok, rasa angkuh dan sebagainya. Han gaya Pak kita nang ilmu sacuil, ilmu kada banyak, belajar beberapa hadits hanya nafsu udah mengisahkan ke orang lain. Wah, aku dapat ilmu hadits nah kayak ini. Cari kekawanan jadi bahan pandiran. Nyaman rasa agak ta'alim pada yang lain. Han kita kayak itu kalau la ilaha illallah. Mudahan Allah barasihi hati kita barataan. Mudahan dijaga kita ini dari kelakuan-kelakuan yang kada baik, yang kada diketujui Allah Ta'ala dari segi batin. Dan mudah-mudahan diluruskan niat kita sebarataan. Semata ilmu dan amal kita mengharap ridha Allah Ta'ala. Menyampaikan dakwah Nabi kita Muhammad SAW. Menyampaikan dakwahnya para ulama, para salaf. Tanpa kita numpang untuk menjadi terkenal di balik itu semua. Amin ya rabbal alamin. Sedikit diumumkan bahwasanya malam Kamis akan datang kegiatan majlis kita liburkan. Insya Allah aktif kembali malam Kamis berikutnya lagi, yaitu 2 September. Wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqina wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'ahlil qutri undha wa dakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب به للناس شفاء وعلى الآل الكرام شربا وعلى صحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.